wahi amani khatang ai thamjarang gi makha ta luhongba hojik luhongba kari oire luhong ibra natraga mama mapa dugi magi tinaba maru mapang ai di to ngam mi mayam lay haibadu ulibra macha luhong ibra natraga ai sel yam na pai ai to ngam mi sak amani haibadu miyam du ulibra ichagi damakta ai si muk to ngam mi hedana ahun pot mayam sing du thelibra si akoi wakal si akoi kangbam kangtre si bu hongnari luhong mu pula sarak sare hosi akoi gum balai ba imung da pu wa isai su sing luhong mu ngamni thajadre luhong ge har ko matam da mama mapa ising tharaga lakna ba wan ha gi budagi lakna ba yaure mayamna yumlon kairo na tongnari ba mayam adu uruga loire kairo kijang nungjang adu ada kari kara thainadi bamangida yum mama khoi sagadori ni mato am khandori ni maduki magi jatra haidna yum le to gudri ba adu deida haino mana yo maga phatagrena khoi sanabi makhong khidang chumba yu uama matang phajani yaw phajani hidu okanda madu deida khoi kanosi haino mana ga ye thelaga madu de toroga madu da ang kanagu bana tipan khanbasu yawi kanagu bana jinga khanbasu yawi madu ki phajaba masakadu hujik karai dagi imai pi ma phijang da lupa lakya no sangi se mayai ma to mayai kidan khaba du da shibu mani umbugi kamlon mayam sing du di macha du da mama mapa du na si mama aiju mama mapa gi marakta chingni bani mayam na lana lubi ganu mama mapa du na macha du na atop imung amada leiba matam da inong nu imung tu de leida mabocha da bi du da kamai ni esas to wadage nang karmai na madu da chang da ge nang gi anu ima ai pan nani na ku da karmai na ngang na gadi kamai sang na gani kai do gani hai badu di amad he tamidraga ibi man nagi sana do adu haira ma bani adu tor mani adu ki freeze do adu ki adu am da wari on to du di yum pan da yaroi hai ba yum yau kai na re bu si mapana di tabi tambi di aku ingin nat sekam gerai nunggu gerai apa ingzari apa pang badagi pang apa ina haiza ba matam da ayen ba yaro sumia puru menengak ku haiba si mahana haiza raga ingi wasi makata sake nuhong ba haiba se nupa pur oiga dori ba se masigi pipa sina nupi mayumda nuhong ri da sangade apa haujikti haijing pot da sange apa sibu chanabiro sibu chokalibro karamai na changi kek ai nam ngang na bado na hawai di kek si puragar kek tu sumasa masuga yati ta mathol adu natraga di asimi mi mang di kai ga idro bajani da lising tara gi matakum gi maya da piba kek ngatani thang ngam na da mi kuli nek na re hairi ni kai sawi ngam pudai kai ba idu adu gi pod si nahawai di mama nabi si mayam sing juga kagat sanara me haba hojikti bor lakti na ke kakre sibu koi culture si hongai ne si mayam haina garba haina dibra I khangja deko sigi por sibu yeng na leira siro ai gi yumlon na bada du mom to ye danga sai gi aina khut pulaga leibado adumaina sum leiraga ai koi kunai sibu muthalla si haibro si ne ba thorei si 지 또 회의도 못 해보니 지